My respect and gratitude to the President, Tangkhul Naga Long, Naga Hoho, United Naga Council, Naga Women's Union, All Naga Student Association Manipur, Naga People Movement for Human Rights, Global Naga Forum, and ladies and gentlemen, this is my sincere message. I humbly submit my sincere sentiments, which reflect my deep-seated conviction in the inherent bond among the Nagas people. I assure you that my intentions are genuine, selfless, and driven by desire for the well-being of our community, the Nagas. We, the Naga, are bound together by our shared heritage, culture, ancestral land. Our forefathers have traditionally lived, cultivated, traded, migrated freely across these boundaries without needing permission from outsider, say, authority. I firmly believe that these artificial boundaries will one day be erased and will be reunited as one people, free to move and live within our ancestral land jurisdiction without restriction or discrimination. The border fencing infringed upon our ancestral land and territories, dividing our communities and family. I urge authority to reconsider this decision and respect the right and tradition of the Nagas people. We must be allowed to move freely within our ancestral land without restriction or division. Aja zimiksho, ina teomeikha iram tuina teomeikha hāngkhalei, athang ishi taoli shon hānghaira. Ishi MLA, Nagas wui MLA ishi 10. Ithumwui khayāshipā Honorable Prime Minister lila ithumna memorandum kasinga. August 27 thai, athang kum. Deputy Home Minister la kala mi khani ali milaga, ithumna sāpaimada ithumwui problem li personal ithumwui voice chi focus sāda misangda. Ithumna aja youth khangateina ishi Tangkhul maningla, ishi MLA, leisho, ishi Tangkhul choka shini leida khalei lungli, nashi kathā khalei ishi Tangkhulva, iram nashi Ukhrul pāshila, kathāda ithumli, hiyākha pamda, hiyākha dingda, atam sumana, hiyākha ithumli, ot masāmana, hithāda hithāda, ithum khangatei, Facebook li khangatei, media li, tarākha, district khangateiwui eina, youth khangateiwui eina masamphangna, ishi, naramnaobingli nathum phaptā khangasak vākaite da ithumli meeting li kahāngla leipapama. Aja iramnaoli hāngphai baba, aton thang hata kamakarne titili ithumna alungshungli zanglaga, teomeikha ithumna governance samphangkahai, athang iwui, ikto, itaoli shonnala, teomeikha governance samphang maramna ngaira. Iramnaobing aja ishi position chi theisa. Aja leishonna number shiyan haophoklaga, Kamjong sungsungda, hi sungsungda, chiwui eina khamashung rālaga, iram Tusom eina border li khaleiya misāra. Aja border area li leida khalei khaungbing, village bing tarākha ningshiya. Khaung khavāli, nathumna problem katonga ithum report sāda, kala khaung khavāli, yur ot mangalila nathumna hiyākha sakta ngaranmida khalei border leida khaleibing, nathumbingli tarākha ningshiya. Border li makhaleibing, kayākha eina sākhala nathum katongana kathei samphangmara. Kha phungda khalei clue chi theimingarokta, ithumna hipa hila kha consider sālaga border leida khaleiya villagers bingla nathumna atam kateida ngasanlaga athumwui kachot kachāngla phāmilu chi aja zimiksho iramnao Tangkhulnaobing chila appeal sāngaiya. Aja ithumwui Tangkhulnao mang maningmana, i changchangda ithum leader bing, aja hili leida khaleibing hi, ishi leader bing mangna room li decision khuilaga, ishi leader bing mangna ithum kaphaning mang eina sālaga, yaruili khi phaningkhala chi matheila, yaruili kayākha chotkhala chi matheila, kang kangda ina sāngai, nana sāngai hi sāda tharan ithum yaruili hi malung mahaora, sānhaora, yamhaora. Chieina kasāva eina ithum leaders bing, Tangkhul lairik kathengbing matheimana, politics li kathanabing matheimana, longli CSO li kathanabingnala, yaruili sentiment hi kateokha ithum yaruila darkar sāki kajina i hiva hi hāngngaiya. Naowa sāda, aja inaongarā, arui nathum mangāli speech athum, ithumwui president nathumli introduce sāmikahai important person hi nathumli ringmamnailo. Aja success sāngasakda khalei chi, inaongarā nathumwui mangā eina ithum success sāna. Aja hi nathumna border fencing lo, FMR vangda pailāk eina makhuilu, hi nathumwui future vang aja khararnaobingli hi hiyākha sāda organize sāda khalei nathumna school chiwuivang aja zimiksho rāmida khalei inaongarā meeting sāchida nathumwui participant nathumna sāmida khalei chi, inaongarā nathumli kalam haimeiranu, aja hithāda hi samphang hi ithum akha eina akha katong ngarokda aja longli kalam tailāk eina ina mention sākahaiva, Longphangli leida khalei Longphang mati, i atungna nashi mati samphang hānga, ithumwui Longrei, ithumwui tender wui team hila ithumwui cooperation mida, ishi hiyākha issue kahak leilaga, ishi Tangkhul eina, ishi Tangkhul masāngarokda, ngamu pamlaga, ithum eina ithum ashitāngarokda, hikathā ot hi masākhavai, ishi Tangkhul hi khi khamaningna teolākva, hili ithum focus sāsa, kala aja border fencing hili, border area leida khaleibing mang maningmana, border area leida khaleibing, nathumnala Nagawui agent sāmilu. Nathumnala yur zat khangatei, authority khangateiwui agent masāla, Tangkhul vang exact hi shokda lei, pa nathumnala ithumli thalak eina report milu da i hānglaga, hi eina changlo da, atam leithuda, hi eina tanglo da, ningshilāka.